Hey, selamat datang ke Nak Project. Apa kabar kalian? Harapnya semua kalian sihat-sihat samping keluarga. Okey, hari ini akan tunjuk aja cara memasang RAM ke motherboard. Sebelum kita lanjut dengan pemasangan, ini amat penting ya guys. Pastikan kalian menggunakan anti-static band sebelum melanjut dengan sembarang pemasangan barang-barang komputer. Jika teman-teman mau menggunakan dua channel RAM, dua keping, sarankan untuk kalian menandakan satu set. Dengan cara ini, teman-teman bisa sentiasa kenal pasti yang mana satu adalah pasangannya. Okey teman-teman, yuk kita lanjut dengan pemasangan RAM-nya ke motherboard. Langkah pertama, pastikan slot RAM-nya bersih dari apa-apa kotoran. Jikalau tidak, gunakan anti-static brush dan bersihkan slotnya sebelum colok RAM-nya. Langkah kedua, baca manual motherboard anda untuk menentukan slot RAM yang mana harus diisikan dahulu. Untuk motherboard ini, jikalau gunakan satu keping, akan gunakan slot A2 sahaja. Kalau dua keping, akan gunakan A2 dan B2. Dalam contoh ini, kita akan menggunakan 4 keping. Dengan itu, kita akan menggunakan slot A2 dan B2 untuk yang set pertama. Untuk set kedua, kita akan menggunakan A1 dan B1. Langkah ketiga, tolak buka semua tab penguncinya. Untuk motherboard MSI-nya, penguncinya hanya di area 1. Di sini tidak. Motherboard kalian mungkin ada tab pengunci di dua belah corner. Langkah keempat, pasang RAM seperti berikut. Lihat lubang slotnya, dia ada beda dalam panjangannya. Sama sekali dengan RAM. Ya. Pastikan panjangannya mengikut lubang slot itu. Terus colokkan RAM kalian sehingga penguncinya naik. Dengan itu, teman-teman, kita sudah berjaya memasang RAM ke motherboard. Semoga berhasil juga pemasangan kalian. Dengan itu, akan akhiri dengan stay safe, be well, and ciao.